Alhamdulillahi rabbil alamina, hara en arti kadi ko plateau meɗen jittindirgo hedde toɓɓere heddiinde nden. Kono ɗo en jittindirde nden toɓɓere heddiinde non. Naam, naam. Awo be haray tigi tigi on en aray ko innugol haray ɗen heɓi fatunde. Naam. Haray ko Fuuta fof heɓi fatunde. Wallahi. Haray tigi tigi on ko tawata haray El Hadj Mamadou Alpha Tolu Diallo. Naam. Haray ko on ɗon woni doyen diiwal ngal Labe. Haray woni tigi tigi on ko ɓe fati feƴƴini hannde. Haray ɗen tori e diiwal ngal Labe fof. Naam. Haray ɓe torike ɓe yarlagol. Haray en torike kadi coordination Fulɓe haali Pulaar e Fuuta Jalon fof. Haray tigi tigi ko yarlagol Alhaji Mamadou Alpha Tolu Diallo. Haray ɓe Labe ɓen kadi, haray en yeggitaali Alhaji Bano, naam, El Hadji Bano Ba. Badru, Badru, naam. Voilà, El Hadji Badru. Badru Ba. Haray Bano ɗon anndi ɓen ɗon ɓe feƴƴini. Naam, naam. Haray El Hadji Badru. Haray eɗen tori ɓe yarlagol. Haray ɗum ɗo ko fatunde moolanaande. Naam. Nde tawata haray jama on fof no tora yarlagol. Haray awo be, naam. So en iwi ɗon, en aray ko tawata haray ko jittindirgol toɓɓere heddiinde nde. Ko ɗum yawde ɗon taw. E weltanno to siɓɓe men wonɓe e ndaarude kala ko ɓe wontiri e o Facebook. Naam, naam. Wara sa ndaari wona Diallo Kebe Kaso, Kasi. Haray on ɗon tigi tigi on himo weltani en fota. Naam, naam. Haray depuis Sénégal kanko kadi wontiri, haray militant UFDG. Naam, naam. Haray sen iwi ɗon Mamadou Siradio, Mamadou Siradio, on ɗon kadi haray mo weltani en fota wona seeɗa. Naam, naam. Haray Alpha Diallo, haray on ɗon kadi o weltanike en fota wona seeɗa. Bari Dogome. Naam. Dogome, ɗum ɗon ko Oladi, ko Oladi en. Naam. Haray on ɗon kadi o weltanike en fota wona seeɗa. Haray Billo Sow, haray Billo Sow kadi o weltanike en fota wona seeɗa. Naam. Haray sa ndaari a taway wo haray mo tori yo wallito kanko artiste on Jakkum Pak. Haray tigi tigi on, haray sa ndaari a taway ko waɗi kon, na ɗum no enen tewtotoɗen ko wonnoɗen wolde kon, nane, haray ko e ndaaru ko sonji kon fewndo ɗo, wallitomo ɓay haray ko non haaniri. Naam. Haray sen iwi ɗon, en aray weltanogol kadi Abdourahamane Diallo. Naam. On ɗon kadi mo heɗitaade en wona sen ndaari Cerno Mombeya Real. Haray on ɗon kadi o weltanike en fota. Naam, haray naam, naam. Sa ndaari a taway, haray mo weltani koto makko Joseph Mansare. Naam, naam. Wala haray ɗum ɗon ko depuis Bambeto. Haray sen iwi ɗon en aray e Abdoul Karim Bourwal Diallo. Naam, naam. Haray on ɗon kadi mo weltani en fota. E mo weltori émission on kadi. Naam. Haray on ɗon kadi ko depuis Bourwal Kona. Haray sen ndaari e taway Mamadou Alpha Jambouriya Diallo depuis Koloma. Naamu. Haray tigi tigi o himo weltani, anndi on non ko Mohamed Atatürk. Kanko ko non tun o noddirta. Haray mo weltana fota kan kadi wona seeɗa. Naam, naam. Haray tigi tigi on AOB, Alseni Diallo kadi mo welta. Naam. Haray e wata e janngude fof. Limtude ɓe fof, naam. Mamadou Wuri Misira Diallo, on non kadi mo weltana. Naam. Haray ko Baba Galle Ba, naam, on non kadi mo weltana Ummu Sale Bobo Sow. Naam. On non kadi no weltana Sali Serif Ba. Naam. On non kadi no weltana fota wona seeɗa. Naam. Haray tigi tigi on Abdourahimi Diallo. Haray on ɗon. Haray AOB. Naam. Haray musiɓɓe ɓen, haray on yaafoto. Kono haray e wata janngude fof. Naam, naam. E haray toɓɓere ko tawta kon ko yowi kon e docteur kon gaynete Ben Youssouf Keita. Keita. Haray ɓen no wonde ngarde, naam, ko doggol AOB, ko yowi kon e fii bannge politique. Naam, ko non woniri Mohamed Ba, docteur Ben Youssouf Keita, eɗen anndi ɓee ɗoo ko politicien ɓe. A wiino naane ka fuɗɗorde, ko UFDG ɓe wonnoo, kono bila e fayda e coup d'état waɗi, ɓe créé parti maɓɓe on e hoore maɓɓe, hannde ko on parti ɓe woni e hoore ardi. Kono e nder ɗum, hiɗa anndi piiji fof feƴƴiɗe e balɗe feƴƴuɗe ɗoo, naam, ko yowi wano ɓe daafuɓe, naam, e kippuɓe fii jogagol kaalisiiji ɗin ka département. E ɓen ɗon hiɗa anndi e passeport ji maɓɓe, document de voyage fof no jatta ni, ni, ni. Diplomate, service fof. Ne, woɓe yaltata. Woɓe yaltata leydi ndin. Ɗin mun ɗum ministre ɓen kadi humpitike, kamɓe kadi passeport maɓɓe diplomatique. Hedditiiɓe passeport de service fof ƴettaama. Hay fii kala premier ministre on inni en, naam, wo ɗum ɗo rewa wonde ma ɓe toŋanaaɓe yaltugol, kono, naam, ɓe darta woni fii kañum kadi newnangol ɓe hara moɗo faala yawde mission, naam, fii no ɗum newora. Kono haray ko honno docteur Ben Youssouf Keita yiiri ɗum ɗon fof? Ko ɗum wonɗen lanndaade invité men on. Haray Mohamed Ba ɓe ka ɓoggol. Docteur, assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu taala. Naala toon fof? Naam, o alaa, onon le? Alhamdulillah, ɗon de ñaafiya. Naam, alhamdulillahi rabbil alamina. Eyo, docteur, haray mi waɗi yitto e mooɗon, on jaaraama, eɗo weltana fota wona seeɗa ko nootiɗon noddaango amen. Haray ko adii kon piiji buy feƴƴi, min on lanndal ngal miɗo adora, wano ko yowi bimbi ɗo en heɗike docteur Fodé Oussou Fofana, o wi ha kamɓe no ɓe iri piiji ɗin ni, nder duuɓi ɗiɗi feƴƴude. Kamɓe ɓe woolay, ɓe wi'ay tun ɗum ɗo laaɓani ɓe pos, Doumbouya faalaa kaccude laamu ngu. Ko honno waray onon ko marɗon ko yewton fii ɗum? Tigi tigi on mbaare on tigi yo wowlu goonga. On faami? So a yiɗi goɗɗo ma a yiɗaama kono goonga no weli, No weli. E min ko mi soutien CNRD. On faami, kono hatta mi haala ko. Docteur, ko soutien? Tigi tigi on. Ko mi soutien CNRD. Ay jooni. Ko mi pellet, ko mi soutien Doumbouya. Ay jooni ko wonde yewtude ɗo. Mi woola. Haa jooni, kono mi, hiɗa anndi, min mi woolata, no, mi tuutata, mi metta. Ko mi wooli kon, mi jokka ɗum ɗon haa mi yiya, haa mi yiya. Bon, tigi tigi on. Ko ɗum mi haala, ko ɗum mi haalani on, min mi, ina parce que mi lan suuteni mo, mi hatta mi woola goonga. Tigi tigi on, hiɗa anndi ko min addi wowlugol, mi heɓi ka radio mon ton. Ko min addi wowlugol ɓuri leɓɓi jeego. Min mi, pellet, mi hoolaaki o chronogramme, e fewndo ɗo, no sa'i on fewndi. O si tawi 24 mois on yonay ɗi transition. Min, mi wowluno, min glissement watte. Pellet, glissement watte. Donc glissement o waɗa laaɓani on poy. Ɗum laaɓani lan poy. Docteur, alors, hiɗo feljitike élection ji ɗi wattaake o saa'i, e mo tawata hara CNRD o. Fodi. Fodi. Ɗum ɗo waɗata glissement o waɗi few. Awa ɗo moƴƴaali. Hiɗa anndi fii on glissement watte? Tigi tigi on. E 10 points, si men wi, obligatoirement ɓe waɗa 10 points ji, on faami? RGPH 4, RADEC, on faami? E fichier électoral, constitution, a ken hatte ɗum tun. Ɗum ɗon tun, e tawi ɓuri 3 ans. Alors jooni, docteur, jooni so tawi noon jooni hara, saɓeji élection ji ɗi watta ko waɗaade ɗin 10 points ji ɗon fof timmiraaka. Min neeɓi ko mi anndi goy, min neeɓi ko mi anndi. Mi annda non. Anndi docteur no faami ko ɗum waɗi jakka ɓe tawti CNRD ɓay ɓe anndi ɗi élection ji ɗo na watte. Non, ko ɗum men faami, docteur. Onon on faami déjà élection ji ɗi wattaake ɗo sonjitaade. CND o. Non, acce, ina fi ɗum ɗo mi tawti CND o. Ko menen, mais no tawa. Ha CND ari. On faami, ko min waɗi gere haa CNRD ari. Kono tigi ɗo anndi, min tigi ɓe naɓi lan haa DPG. Fii to affaire troisième mandat. Hanni alaa e mum fes, on faami. Kono min geri haa CNRD on ari. Jooni wattuɗen, wallen ɓe, haa ɓe yalta no haaniri. Parce que Mamadou Doumbouya wowli, o kanko, o wonta candidat. O wonta candidat. E ɗum ɗon non no felliti, no habbila, ɗum ɗon non no felliti, docteur. Kono ƴente, ƴente, wona yewtire, ƴente, ƴente la mooti, ƴente la mooti. Tagaaɗo nokko konngol ngol. O wowli, o wowliti, o wonta candidat. On faami? Kanko wonta candidat, hay gooto mo CNRD wonta candidat, hay gooto gouvernement wonta candidat. Ɓe organisay, kono honde so ɓe organisata? Ɗum ɗon pellet ɓe wowlaali. Non, ɓe wowli dey. Jooni ko Non, docteur, yafe. Non, ɓe wowli. Non, ɓe wowli 24 mois. 24 mois. Ça veut dire que non, mais nayi daynindir, docteur, non. Je suis pas d'accord. Ɓay woni neɗɗo ko konngol. Abbe inni goɗɗo neɗɗo ko konngol. Hiɗon felliti ko inni kon. E o wonata candidat. Membre CNRD wonata candidat. Membre gouvernement wonata candidat. Ɗum ɗon o felliti, ɗum ɗon ko konngol. Mais hatta felliton kadi konngol ngol o ƴetti ngol, o inni organiser élection ji ɗi e nder 24 mois o. 24 mois on timmata, kono pellet, no, eɗa anndi aduna on ko sa'i on, o ko fewde no Ah, docteur, mi faamaali de. Docteur. Acce faamu, acce faamundiren. Awa, jooni mbeɗa heɗi. Acce faamundiren. Acce faamundiren. Naam. Tawi fi organisation ɓe 600 millions de dollars. On faami? 600 millions de dollars. Ko 100 millions ɓe heɓi. Jooni ko leɓɓi 13 heɓi. Kono on 500 millions yaltata. Konto o 500 millions yiɗi yaltata? Na kamɓe wowli? Ko kamɓe wowli, ko kamɓe wowli. Ça veut dire ɓe mari possibilité heɓugol. Ko piiji ɗiɗi, ko piiji ɗiɗi. Soit, on faami, ɓe waɗa compression. Hari o 10 points chronogramme. Yo ɓe terto 10 points ji, ɓe waɗa 3 ma 4 points. Kono hay si ko 1 point, o RADEC tun, ƴeete 3 ans. Hino le no heɗani lan, no heɗi 13 mois. Jooni non, docteur, jooni, non, docteur. Ɗum ɗon ɗumanoy. Yafa, jooni yafoɗen, docteur, yafoɗen, docteur. Jooni onon on felliti o programme mo ɓe ƴetti ɗo, e nder 3 ans o gasata. Onon felliton kadi e nder 24 mois, Colonel Mamadi Doumbouya respecte engagement makko. Docteur, mi faamaali ndu ɗo wuraani. Ina engage, iɗa anndi o yetti an, est-ce que on nani nde wotere Mamadi Doumbouya yewti, ko o yewti, o organisa e nder 24 mois. Non, on est 24 mois, non. Non, non, non. Ɓe ɗayni. Ah, docteur. Mais docteur, jooni non on yewti, jooni non ko honno no tawtirton? Honno no tawtirton? Wonɗo e ɗaynude la Guinée. Onon non no faalaa yo la Guinée yaaro yeeso. Tawton wonɗo e ɗaynude la Guinée, docteur. Mais je ne comprends pas. Haaluɓe o en waɗe élection e nder 24 mois ɓe ɗayni en wawata wonde. Jooni tewtoɗon wonɓe e ɗaynude ɓen. Jooni non, est-ce que ɗum ɗo, est-ce que docteur, est-ce que ɗum ɗo yona ɓee ɗo yo jikke itte maɓɓe few, kamɓe ɓe lontine, ɓe itte few, woɓɓe adde? Min dey, Mamadi Doumbouya na hooli mo. Parce que, mais docteur, tagaaɗo ko gongo, iɗa andi, sa wowli, min, tant que mi nanaali ma, tant que mi nanaali hito mango, e yette, tant que mi nanaali hito mango, a faami? Mi hoolotaako. Tant que mi yiyaali, mi memaali, mi hoolotaako. Mamadi Doumbouya haa hannde o wuɗitaali kara makko, innugol wo élection ji, kanko o waɗay o say ɗo. O wolaali. Ko yimɓe Docteur, docteur, yaafe. Jooni, ok, yaafe. O wolaali, o wolaali, o waɗa élection ji ɗin telle date. Mais ko honɗum o yinni fii transition? Wo o wone laamu haa honde tuma? Jooni? Non, ko honɗum o inni fii laamu ngun? Wo o wone laamu haa ñande wonde, parce que o inni wo 24 mois so timmi, wo a seconde wattaaka e hoore ɗum ɗo. Jooni non so mo yawde, ko élection ji organisé te o immo goɗɗo jooɗo. Onon on inni kadi docteur Mamadi Doumbouya, colonel Mamadi Doumbouya, inni o haalaali organisé élection ji ɗin telle date. On inni kadi e miijo mon, o faamu mon, CNRD ɗayni en. E faamu mon kadi inni ɗo, ɗi chronogramme ji ɗo, ɗi ɗo wata marsude e nder 3 ans. Hiɗon tawti mo non kadi, hiɗon wondi e on wonɗo ɗaynude Lagine. Awa, yente ina ko mi tagaaɗo simple, aɗa wonɗo e hakke, on faami, kono ko mi anndi, pellet, si en wii, en yiyay organisation Lagine ɗo, no gasa 2026. Ko fewnu no tawtan ɗon mo, ko fewnu no tawtan ɗon mo, oɗon no tawti élection ji ɗi yaw ha 26. Non, ko mi tawti mo, ha hannde, kanko, iɗa anndi hannde, oya tawi ko Ousmane Gawal yalti, o wii o Mamadi Doumbouya wooli, o watta hay une heure. Seconde, naam. Si 24 mois ɗin timmi. Ila on say, on nani goɗɗo, on nani e konngol Mamadi Doumbouya hoore ɗum ɗo, ko kanko wooli. Tant que Mamadi Doumbouya yaltaali, o woolaali. Docteur, mi ala faamude on, docteur, mais jooni heɗe Suzanne no lannda ɗon, docteur, mais mi faamaali hannde, docteur. Way, lan jenti Suzanne, lan jenti Suzanne. Haray min ko mi faala humpitaade, ɗen anndi ko feƴƴi ɗo, en nani daafɓe ɓen fow no woodunoo ko nodditaa ka présidence, haa woni ko kaydi maɓɓe jatta. Ɗum ɗon feƴƴi nantuɗen kadi haray ministre ɓe ɓe woni passeport ji ɗin ko ƴettitaa kon, naam. Ƴettitaa kon. Ko honno yiiruɗon ɗum ɗon? Vraiment, ɗum no weli lan. Ɗum no weli lan. Si honno, ko hollugol o affaire CRIEF. Ina affaire règlement de compte. Ina affaire règlement de compte, ina affaire politique, ina affaire leñol. Ko fii intérêt Lagine on ɓe woni ndaarde. On faami? Bon, hara no on te innayno, oh, bon, hino ko yimɓe RPG ɓen tun ma yimɓe gouvernement Alpha Condé, ɓe woni ɓe jokki fii mum. Oye. Ma, ha woɓɓe innay kadi, oh, ɓeeɗano, awa ɓe waɗde détournement par ci, ɓe waɗde détournement par là. Bon, Mamadi Doumbouya, no dumanaade ɗo, no dumanaade ɗa. Kono, fof yii jooni, o tigi tigi on, kono yewtiri, no yewtiri ni, ko ɗum o woni waɗde. Lutte contre la corruption, contre la gabegie, contre le détournement. Si wonaa ɗum, no men wowlir, no wowli, l'exemple ɓen holimta. Docteur, goɗɗo ɗayna o, wowluɗon mo kadi. Je ne comprends rien, docteur. Hiɗon felliti goɗɗo no ɗaynude mo, hiɗon woodi mo. Voilà. Docteur? Voilà, miɗo waawi tawtude on e nder yewtere mon nden wondema eɗon soutenir, eɗon tambiti CNRD ko fii bay. E si tawi golle ɗen no waɗude, si tawi himo gollude, e jamaa on heɓay ɓuttu, miɗo ɓuri e tanginaade, no moƴƴi fii yo wonu ton haa o golla ko o leydi ndin, yimɓe ɓen iwa e sonja on. Kono ɓe waawataa kadi innude adden ɗo civil yo ara. Civil yo viola ɗo sariyaaji 100, wara yimɓe tawa hara ɗum innen ko civil yo faala ɗen, civil yo faala ɗen. Mi sikki si yimɓe ɓen ɓuttinii fewndo ɗo, ɓe acci o golli, parce que ko citoyen. Sariya gooto o violi, o wari ka laamu. Jooni non civil yo ara ɗo, o viola ɗo sariyaaji 100. Ɗum ɗon fof innen ko ɓe civil yo, ko ɓe civil yo. Kono ɗa anndi ma anndi mi sikki ɗum ɗo, haray ɗen haani uddutude gite, lette honɗum marɗen. Ɓay na embargo woodi. Embargo no woodi. Naata e honɗum, ko heɓeten kon ñallal kon no ɓuri ko leyɗe ɗen wallitoto en kon. Ay be, moodi. Jooni non, min ko mi anndi, e kon, tigi on, ko ɗum mi haalani on goy, ko sati no, on faami, ko fewndo no firti ko sati. Tigi on fewndo ɗon fof no, gila Mamadi Doumbouya yetti e laamu ngu, en yii piiji buy sanji. On faami, hay nder quartier amen ɗo, menen yiwde ɗum. On faami, e nder Lagine ɗo menen yiwde. On faami, ko ɗum men faala. Changement, lekkol ndi yo darne, lapitani yo darne. Laawi ɗin yo moƴƴu, on faami? Yo ɓe waɗ lutte contre corruption. Ko ɗum si o wii jooni, o Ok, docteur, ministre ɓe ɓen, alaa yaade ni si o signaali. Ɗum ɗon fof ko hollugol vraiment o mo faala leydi yo few. Awa, on faami. Awa, docteur, donc, soutenez mo, awa, soutenez mo. Awa, docteur, men nani, docteur Ben Youssoufou, haray wo ko yo soutenez Doumbouya, e Doumbouya e CNRD ɗayni en, kono hiɓe woli CNRD. CNRD jonta candidat 2024, kono ɓe yaay wone ɗo laamu ngu golle ɗe gasata e nder 3 ans. Docteur Ben Youssoufou woli ɗum ɗon fof. Haray musidɓe wonɓe heɗitaade Fim FM 95.3, haray janngo kadi en aray ɗo jittindiren ko fewndi kon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.